Hingchong Eco Camp Restaurant akimi Kaipholangso Waterfront along kangpupon. Isi birta keme. Duarbagori 26 constituency keparlo jasemet Dolamara Kaipholangso Waterfront along Hingchong Eco Camp Restaurant akimi kangpupon. Bangso amei along ke-ongdung kethe keding atum chetongdun. Lapen rong asar, mekar, sarlar atum chetongdun. Lapen bangso Hingchong Eco Camp Restaurant ahemphu Hon Phangcho pen pima rat aphan kepangdakpon ke Karbi akhei kopisi kechoji ma la-an tame aning kehang alingsi cholongji. Lapen kaprek akhei atum kopisi kechoji ma, matangte aning kehang ma, item kopisi aning kehang ma, la tame cholongji pusi birta pangdakpon. Lapen isi birta keme, lapen heloving pen kevang atum hem chedam un-edet sitame kesang athai avarsai sitame do. Lapen pini bangso akimi restaurant akimi kangpupon ahut phita kangtipon lake inut Bokakhat along social workers Nabat Saikia si ingtiponlo. Lapen rat aphan sitame pini arnisi akejoi pen arnisan pachopon. Tangte Hingchong Eco Camp Restaurant ahemphu Hon Phangcho pen rat aphan kepangdak alamthe arjupon sinang. News Desk Report, All India 24/7 News. হয়, বহুত ধন্যবাদ। কাজিৰঙালৈ আহিলে সাধাৰণতে মানুহৰ এটা সমস্যা হয়। জীপ চাফাৰী কৰিলে, এলিফেণ্ট চাফাৰী কৰিলে, তাৰ পিছদিনাখন কৰিবলৈ একো কাম নাথাকে। সেইকাৰণে কাজিৰঙাৰ সমীপৱৰ্তী অঞ্চলবিলাকত পৰ্যটকৰ সুবিধাৰ কাৰণে কিবা কিবি কৰাটো দৰকাৰ। তাৰে পদক্ষেপ হিচাপে আমি কাজিৰঙাৰ একদম গাতে লাগি থকা, একদম সমীপৱৰ্তী, আমাৰ জিলা কাৰ্বি আংলং, কিন্তু তথাপিতো কাজিৰঙাৰ গাতে লাগি আছে এটা সুন্দৰ জলপ্ৰপাত, কাইফালাংচু জলপ্ৰপাত, জনপ্ৰিয় হিচাপে ইয়াক কাকচাং জলপ্ৰপাত হিচাপে জনা যায়। এই অঞ্চলটোলৈ বহু মানুহৰ সমাগম হয়, কিন্তু ইয়াত পৰ্যটকৰ সুবিধাৰ কাৰণে সকলো সুবিধা নাছিলে। সেই সুবিধাখিনি কৰি আমি ইয়াত এখন এথনিক ৰেষ্টুৰেণ্ট আৰু এটা ইক' কেম্প আমি বনাবলৈ ইয়াত যত্ন কৰিছোঁ। আজি তাৰ শুভাৰম্ভণি হৈছে। মই ভাবোঁ আপোনালোকৰ সহযোগিতাত আমি ইয়াত পূৰ্ণাংগ ৰূপ দিব পাৰিম। ইয়াত সাধাৰণতে আমি পৰম্পৰাগত খাদ্যাভ্যাসৰ ওপৰত জোৰ দিম। কাৰ্বি ট্ৰেডিশ্যনেল যিখিনি খাদ্য আছে, কাৰ্বি ট্ৰেডিশ্যনেল যিখিনি পানীয় আছে, সেইখিনিক আমি বিশ্ব দৰবাৰলৈ লৈ যাবলৈ আমি চেষ্টা কৰিম। তাৰোপৰি ইয়াত অকল পৰম্পৰাগত যে খাদ্য পাব তেনেকুৱাও নহয়, আমাৰ কণ্টিনেণ্টেল ডিছো পাব, চাইনিজ যিখিনি আমি ষ্টাৰ্টাৰ ডিছো আমি ৰাখিছোঁ। কিন্তু আমাৰ মুখ্য আকৰ্ষণ হ'ল পৰম্পৰাগত কাৰ্বি খাদ্যক জনপ্ৰিয় কৰা। Pini dak nelitum kangpupon ke, actually abang ke nelitum mena Karbi Anglong mate mena angkang alongsi nelitum laso hotel kebi, lasi laso abang ke nelitum mene ke-ongdung abang ke ilitum mena akhei kecho kejun ok punon, asontin setame itum Karbi traditional koson ho, item abangsi nelitum pa-ongji. Ladak abang ke hoitu bahera pen abang atum, halatum aphan abang belek nelitum thik pi he, sitame ladak kadokave kecho kejun kadokave abang ke nelitum dak traditional item dak pa-ongji lasi. La kecho item mokha ke la itum mene la Karbi atum chechinilo, pen bisi aning hang ta bangso atum sitame la ilitum Karbi atum ketun kedang kemung kephi lahai kadokave, horpo horlang kono kadokave, lahai si bang bisi non ke aning hang mati hodi. Ako din hore abang ke mehek hanthu ke bangso se non ke ilitum pador si ni. Lason akai hi non nang lerok mati di. Lasi non abang ke bisi ke la ilitum Karbi atum ketun kedang kecho style mokha si bang, bang nangri. Ante la ajo kedo, ajo kedo heloving pen kevang atum aphan ke nelitum la non, na to camera pen pale tame la cottage hini nelitum la non thik lo, dak ajo kedo aphan abang tame nelitum hubidha pipo. Lasi dak abang ke kedo abang ke ningve si cottage isi room along abang ke 3500.